Ағбандағы наа туралар пӱдіріл парған орынны паза пір ачых чазабысты. Пӱӱл чайғыда Аскизскай орамадағы 220-ҷі тура алнындағы ачых чирні «Комфортная среда» федеральный программаҷа иптеп пастабысханнар. Амды мында улии 2000 азыра квадратный метр чирде сағамғы оңдайларға килістіре парк тимнел парды. Аны чуртағҷыларға пайрамни астылар. Ачыхтың кӧрімін мультфильмнің матыры Леопольд хоосханның омазы уғаа ипти чазабысхан. Мындағы чуртағҷылар мындағ сыйыхха уғаа тың чӧпсінділер. Наа ла кӧс килгенде, мында ис чох полған. Палаларға ойнаҷаң чир асхынах полған. А пу чайғызын ам кӧрчем. Ӱр нимес киле, мында найлы ӱкерек площадка пӱдіріскеннер. Ӧріністіг. Палаларға ойнаҷаң чир кӧп, хынчалар, спортивный площадкалар, тренажёрларға, прай мында. Найлы мағат пілдірче. Палалардаң кӧрчем, кӱннің иирде мында чыылыс парчалар. Леопольд паркта чазағ кізілерге ӧнетін чолаҷахтар, тынанып одырҷаң орыннар пар. Мында ідӧк олғаннарға аймах тиріглер турғызылған, алынҷа чир тимнелген. Спортнаң айғасчаң пулуңа саар пис тренажёр алылған. Прай ачыхты харасхы туста сигіс светильник чарыт турар. Наңмыр соондағы суғ ӧнетін иділген, 10 хутухсар ах парыбыс турар. Наа орынзар ойнирға іҷе-пабалар палаларынаң хада кӱннең кил парчалар. Уғаа ӧрінчем, что пісте мындағ сквер пӱт пирген. Палаларға найлы хынығ, хазыхның, как сказать, как свой мини-парк пол парған. Найлы ачых чарых, прай ниме пар, и как бы спортом заниматься, и катание чӧрерге, и улуғ палама, и оолғымға. Леопольд паркта улуғларға удур-тӧдір чоох алызарға, олғаннарға тізең танызып, наа арғыс ӧӧрелер табарға, нанҷылазарға чахсы оңдай табыл парды. Леопольд хоосханның чооғына тӧстеніп, мындағы улуғ-кічіглер ынағ чуртирға кӱстенерлер.